Appíngé porikha ailang émna support líkbilangka, aya líkbilang. Hey guys, welcome to back to my YouTube channel. Nolu kaladung Ko Pegu channel dém. Silo nolu médupé Ko Pegu channel bí ako vlog video ko boma bitakona. Médupé silokké vlog video mang, silokké do ise roast video ko, roast video séko mang silo moi eji. Nolu title thumbnail do kala pé kindung oi baba. Silo guys, ajjoko buk agom nam ko talík poto Mising réngam sém okna bisuduji. Nolu ajjoko talík poto guys. Ngo appíngé porikha ailang émna support líkbilangka, aya líkbilang. Support bite, support bite, support bite, sélagan bairo ma support bite, aya bite, appíngé aya bite, aya bite, aya bite. Saro ajjoko Agartala pé kalík polai. Subscribe bilang, like lang, comment ém pala pala bilang ai. रुको ज़रा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। Okko Kajol Noro baiya, appíngé like bilang, appíngé subscribe lang, appíngé comment do pala pali ibima bidone, amme nom nengo ibima dudone ka, ibi emaran pala pali ibi dainyo nongo. Ségomang, ségomang, aru du, aru du, aru du, guys, aru talík pola okkom dal dakji bi. Ajon dém actually mane ngo ajon dém toyal duna, supak pé gípito mang aipé deri kang. Adulai bí gípiyeji. Ngo toyala dunggu. Okko Kajol Noro baiya, no hota ajon dém toyal dung gela, ara ara pé biar biar gela, no ko ara ko borok pin lulang kana bai no, ayo mami suku ba. झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो। Guys, ngok video sém kanggela kapé kapé katon kaling marus kam like bilang, ngok channel sopé séka séka anupé gadung like, comment, share, oke subscribe ipénam ajjoko nikpan sima paka. Guys, oroké nolu ajjoko ayate ajjoko support té noluk ayang support ko papa muda pang aru sémnyang ayayan video noluk kolopé boma bilai ko oroké. Guys, bye bye.